shvngbe svng pà mvrá vlvbv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu shvngøt lòng vl we taqkèní The Sacrament of Confirmation wa we shànshér pvlacè jejú gùmpaq sakramentu svng dvtit tvlelv́m íe. Tiqtut shànshér pvlacè jejú gùmpaq wa we ang lvjø̄m nø tiqløp kv́mshì bǿì we angmaq nø nònggùn kùngà vl we rvcv́ngcè ílv́m rvt shànshér pvlacè jejú gùmpaq lòng svng cì nø Kristu gvrayò coqcv́n kù nvng dvrá svng vcaqshì dø shvkse wáshìlv́m rvt nònggùn kùngà svng cì we sakramentu ìshøt íe. Yohan 20 tut 22 ciq kèní 23 ciq. Vní tut shànshér pvlacè gvray rvt nøngmaq kaq svng tǿng we rvcv́ngcè í dvzvr nø lvpat taqkèní gø Kristu gvray kaq shìni høqshaq shvkse wáshì lú nìe. Vshø̀m tut shànshér pvlacè gǿnpaq nø nøngmaq kaq svng kúmcøp we rvcv́ngcè wáshì dvzv́r we mvtu nø tiq tiqløp kv́mshì yv́ng kèní lúnshì we døngman we jejú lòng svng rv̀mshì we. Vní kv́mnøt lòng svng vcaqshì nøt í toshìlv́m rvt kùngà zì we yarì íe. Vbì tut shànshér pvlacè gǿnpaq sakramentu taq lv́ngshì we mvshǿl pvrarì nø tiq shànshér we Krismasò, vní wurhvp nø shvmv̄n we, vshø̀m ìshøt cìkà wa we yarì íe. Pungwà tut shànshér we Krismasò wa we nø, Krismasò wa we nø cv̀nløn só nvng ngòrdø̀l só vshúò we só lòng íe. Krismasò nø nár vbì nì mè taq mìcà nóng we taq shvràdò pèí shvmá nò nø ìshøt zíò we sór íe. Chuqtut wurhvt shvmá nò we lòng nø shànshér pvlacè lashì daqì we lòng svng dvtv̀nshì lòng íe. Dvzv́rrì svng shvbóng shvmvtshì lòng gø íe. Dvzv́r kàru 8 tut 17 ciq. Shvngøt tut Krismas kùngà ìshøt kv̀mshìlv́m rì nø tiq tiqløp kv́mshì we shvngø̀mré rvcv́ngcè í ràe. Vní lvpat shvngøt nǿng mvdv̀m í ràe. Vshø̀m gø̀nshaq shaqcv̀mlv́m vhúmò rì kv́mshì ràe. Vbì Krismas ìshøt vtōshìlv́m rì dvpvt vgò zúmshú angpè angmè rà nø pvlacè tvrà taq dvtú lún gǿ í ràe. Vshvt tut Krismas ìshøtò shvmv́n jejú rì nø tiq nøt pvlacè yv́ngø màmv́ng màmø̀l we dvzik tokàò we. Vní Kristu gvrayò dvzaqshì we dvzømshú í ràe. Vshø̀m rvcv́ngcè lvpat svng tetøng dvzvre. Vbì pvlacèò ìshøt shvngøt pv̀n svng lúnshìe. Dvgø̀ tut shànshér pvlacèò ìshøt jejú shvngøt pv̀n nø tiq nyv̀n paqzí, vní cíngà we lòng, vshø̀m shvbóng shvmvtshì we, vbì vzaqshì we lòng, pungwà yv́ng lúnshì lòng, vchuq gvray tvrà kaq vpø̄ lòng, shvngøt gvray gvsvng kaq svre lòng wa nø ya shvngøt lòng íe. 10 tut vgō zúmshúrì taq v́l rà we vcv̀mrì nø tiq lvpat 16 nǿng mvdv̀m kaq í rì í ràe. Vní Krismas ìshøt vtōshìrì í ràe. Vshø̀m laqyà shvlà nø vnvp we shvngø̀mré rvcv́ngcè í ràe. Vbì vgō zúmshúrì nø kv́mnøt tvrà taq dvzaqshìrì í ràe. Epesu 6 tut 14 ciq. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìu taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.